Nyob zoo tsaus ntxov rau sawv daws na. Tag kis no ces kuv niam peb tuaj taj laj, kuv niam thiab kuv txiv peb tuaj taj laj, taj laj Paj Xas na. Peb tuaj puag tag kis no thaum 5 moos. Tam no ces txib neeg twb ntsaig khoom zaum. Tuaj ntxov ces lawv muag zaub tej no, tam sim no twb lig tsawv twb ntsaig khoom mus tsev zaum. Peb tshaib plab ces peb tseem noj ncauj. Yuav pob kws thiab yuav txiv qaum thiab yuav qhob noom noj txom ncauj kom txhob tshaib plab. Hnub no yuav coj kuv niag tub no tuaj yuav ib lub tsheb thij no ces cov ib tsheb thij pom qhib. Hnub npus no ntshe lawv ua npus tas xwb lawm. Ib pliag kom lig no mam mus saib sab tid seb lawv puas qhib. Tsheb thij mas nyob rau sab tid tag nrho, sab kev tsheb loj puag tom sab tid. Ntawm no ces yog khiu tsheb Paj Xas na. Taj laj sawv ntxov nyob rau Paj Xas na. Nej caum saib peb mus yuav tsheb thiab puas laib tsheb na ib pliag. Yuav lub tsheb thij. Tus muam nyob tim Meskas xa lawm ib qho nyiaj los yuav lub tsheb thij rau kuv tus tub na yom. Zoo siab hnov tias pab ntsuab tsheb no sawv tsees lawm, sawv tsees nram hav ncaws tsuag tsuag. Ib pliag peb mus saib tsheb puag tod no ces peb los txog kiag ntawm hab tsheb thij na, xaiv seb koj nyiam lub twg. Txhim txiav lawv cov xwb. Ob lub xim no. Tus nyaij ho daim na. 1 lab 5. เป็นเงินกีบให้เลยลูก 1,150,000 ของ LA รุ่น LA รุ่นเก่าบ่มีแล้วเนาะ รุ่นเก่าแพง Cov no tsis yog LA tsis khov a. Cov no tsis yog LA tsis khov a. LA thiaj khov. LA kim no ntawd hais na. Nws tias lub LA kim no tab sis LA thiaj khov lawm. Tsis muaj. Meskas, cov ko tsis caj. Yog dai LA mas tseem khom nej neej. Tab dai, tus kas tus ni di. 1,700,000. Los hab puag nrad tsis qhib na. Lam yuav thwb no xwb los yog li na. Ab, lawv cov lawv ciaj pem tsev twb thwb no puas yog? Tab sis ab duab lub tsis cov no lawm yom. Yog cov LA kuv hais lawm yom. Cov no ua muaj lwm lub hab nws. Peb yuav ncig qhov twg ntxiv mas? Peb mus saib lub hab ntxiv no na, lub hab no muaj cov no, cov no nkaus tsis tshua khov heev. Khoom has tas li, has tas li tsis muaj los? Li kuv lub pem khov, kuv lub pem has tas li na. Qhov rau kuv Ib xees tawm los me. 270. Lub npe no, lub khov na, lub npe no. Khov tab sis cov tawm tshiab lawm. Kuv lub mas yog cov tawm qub lawm. Tus has tas li li has tas. Kim tshaj yom, kim tshaj tod yom. Tod. Yuav coj kom nws coj mus xyiv fab. 230,000 ก็ได้บ่ Zoo yam, zoo ib yam, ntswj hauv ces rub, ntswj hauv ces nias. Ob tug no tib thwb xwb ne. Tib thwb, tib thwb txawv xim. Ob lub tom koj mas. Loo fai. Seb puas muaj ceem. Sim yog tias nrov vwg no ces, sim nrov vwg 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 ces cov qhov mas cov no, cov kuv hais ntawd, cov has tas li ntawd. Cov no tsis khov, seb thiaj na, nws tsis khov li cov LA na. Toob lub yog LA os. Toob lub hauv ntawd 9 xees no, tam sim no ces luaj peb lab tawm lawm. Los nws tias 9 xees no ho. Thwb ntawd ces coj ob lwm ces rov qab vag li qub xwb. Lej ib lej ob lej peb puas muaj ceem os? ອັນນີ້ເລກໜຶ່ງແຮງຫວາ ເລກໜຶ່ງຄ່ອຍ ເລກໜຶ່ງແຮງ ເລກສາມຄ່ອຍ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ບາງໂຕກໍເຂົາເຮັດຄ່ອຍ ແຮງຫຼາຍກໍ ແຮງແລ້ວ ຄຳນີ້ກໍແຮງແລ້ວ ໂຕຂອງຮາຕາລີນີ້ເລກໜຶ່ງນີ້ວື ສະນັ້ນມັນຈະດີກວ່າເດ້ເນາະ. ແມ່ນ ອັນນີ້ຈະໃສ່ໄດ້ ຢູ່ລູກຈີ່ຈົວນະເດີ ສອ ໂຊ kuv phob pw tsis tau li. Kuv phob ces hawb huv ib hmos ib hmos pw tsis tau li. Ib tag muaj xav dab dej los ib nkag rov qab pw rov qab hawb huv. 250,000. ໄປຊອກເບິ່ງດູນະ ຄັນ ເຮົາບໍ່ຕົວະ ແຕ່ວ່າຂາຍລູກພີ້ຢູ່ໃນປາກຊັນນີ້ ມີແຕ່ເຮົາຄົນດຽວຂາຍ ບ່ອນອື່ນບໍ່ມີຮັບປະກັນ ເພາະວ່າມີມາສຸກຄືເຮົາ ເຮົາບໍ່ຕົວະເລີຍອັນນີ້. ມີຮ້ານໂຕໜຶ່ງຢູ່ຫັ້ນ ແຕ່ລາວບໍ່ເປີດ. ຮ້ານເຮົາຍ້າຍມານີ້ ແຕ່ກີ້ເຮົາຂາຍໃນນີ້ ບໍ່ມີ ຄັນມັນມີ ມັນມີໂຕນັ້ນແພງ ຂາຍບໍ່ໄດ້ ເຮົາບໍ່ເອົາມາ. LA ມັນແພງ 3,000 ກວ່າບາດ ມາຮອດພີ້ 4,000 ມັນເກືອບ 2 ລ້ານແລ້ວ ມັນບໍ່ມີ ຄັນມີເຮົາບໍ່ຕົວະເຈົ້າ. Lub niag loj no nws me dhau na, nws nyiam dhau. ເຮົາໄປໂລດ ຄັນວ່າມັນມີແລ້ວເຈົ້າມາສົ່ງຄືນ ເຮົາບໍ່ຕົວະ. Cov ib no mas loj loj zog. ເຮົາ ເຈົ້າແລ່ນໄປແລ່ນມາກໍເສຍນ້ຳມັນຊື່ໆ ເຮົາບໍ່ຕົວະເຈົ້າເດ້. ຮ້ານເຮົາລະຂາຍລູກທີບມາແຕ່ສະໄໝໃດ ມີແຕ່ຄົນຈີນລະມາຂາຍນຳຄົນເຮົາ ແຕ່ວ່າມີແຕ່ເຄື່ອງມັນບໍ່ຄືກັນ ເຄື່ອງເຮົາຈະຄຸນນະພາບກວ່າ ເຮົາເອົາມາແຕ່ໄທອັນນີ້ນະ ພວກຢາງພວກຫຍັງມັນດີນີ້ ໄປເບິ່ງຢາງ ໄປເບິ່ງລົດຈີນ ເບິ່ງຢາງມັນເປັນຈັ່ງໃດ. ໂຕນີ້ລະລ້ານເອັດ ຫຼຸດສຸດໄດ້ເທົ່າໃດໂຕນີ້? 1,150,000 ເຈົ້າເອົາແລ້ວເຮົາຫຼຸດເຫຼືອ 1,100,000. ຫຼຸດແຕ່ 50. ແມ່ນ ໂອ້ຍ ລົດຖີບບໍ່ໄດ້ກຳໄລຫຼາຍຕົວເດ້ ຄັນໄລ່ເປັນເງິນບາດທຸກມື້ນີ້ມັນບໍ່ຮອດ 2,000 ບາດໄດ້ນີ້ນະ. ຄັນລົດນັ້ນລະແພງ ເອົາວະ Twb no tsis khov na, tau muaj twb. tsis zoo nkauj pob. Ob hnub qub tuaj ha dab tuag. Ua dub ntag. Kuv ho nyiam lub liab ntawd. Nyiam lub ntawd ntag lawm. Nyiam tshaj plaws li mas taij taij taij. Taij ua hnub ua hmo, tus phauj tias tus phauj mam xa nyiaj los yuav no mas ib sij nug ib sij nug, es phauj puas tau xa nyiaj los na no. Ua zoo nkauj na, sim ho. Sim mas, qhov ntawm muab sim rau mas. Sim caj no tod. Qhov ntawm mas muab sim rau. Diav los nkaj ntawd. Kiv phov koj sim muab. Koj sim muab loj no kiv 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 os. Los nej tsis tshawb tsis saib qhov twg pos tawg pos ua cas li os, pos kiv. Tej no yeej tsis muaj dab tsi no los. Saib puas tawg qhov twg. Lawv lub tsheb no, ua tsaug na, ua tsaug tus muam tus phauj xa nyiaj los na. Ua tsaug a, ua tsaug los phauj a. Ua tsaug phauj koj tseem xa nyiaj yuav tsheb kuv thiab los a. Yuav tau tsheb ces thiab yuav tau khoom ces peb rov qab pem tsev lawm. Tam sim no twb tsawg moos os ntxoom? 11 moos. 9 moos. Peb twb tsis tau noj tshais li os, tshaib plab tshaj li. Peb mam li mus noj fawm pub tom kev ncaim yuav mus pem zos na. Ces noj tod ces mam li nce mus pem tsev. Li no xwb os, ua tsaug nej lawm.